Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Kiil wōt mejaṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt piano ṇe. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Epād ijin, jej eñjake ñan pād. Hallelujah, hallelujah. Kapeḷḷọk būruōṃ ñan e. Hallelujah, Jisōs koṃṃool. Er rein armej ro aṃ. Hallelujah. Hallelujah, Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Jar ñan e, jar ñan e, jab ṃōkaj. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Hands up. Ej jouj. Eḷap jān maroñ ba. Hallelujah, hallelujah. Jeḷā ke ear jouj ñan kwe ilo wiik eo emootḷọk. Kōmaat aṃ ñan e. Hallelujah. Kapeḷḷọk būruōṃ ñan e. Lelōñḷọk ijo ṃōntata. Epojak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jisōs koṃṃool. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisōs koṃṃool. Nōbar eok Jisōs. Uḷaḷ ñan e. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Iọkwe eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt kōn Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt. Uñūr būruon armej rein aṃ. Uñūr būruon armej rein aṃ. Eṃṃakūt kōn Jetōb eo aṃ. Bar kabuñ kōm kōn kajoor eo aṃ im iọkwe eo aṃ. Kōjeraaṃṃan eok. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Hallelujah. Nōbar eok, nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar etetal. Ear kabuñ eok. Ear kabuñ eok kōn an iọkwe. Hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar etetal. Hallelujah, hallelujah. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Bar juon ippān doon chorus. Kōpeḷḷọk būruōm ñan e. Hallelujah. Ekwōjarjar, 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 ekwōjarjar. Nōbar eok Jisōs, nōbar eok. Hallelujah. Jab ālōlōk ñan e. Enaaj pijak, enaaj pijak eok. Jab jook bwe enaaj bar jook kōn eok. Bar juon ippān doon chorus. Hallelujah. Ippān doon. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwōjarjar etotak. Hallelujah. Nōbar eok. Hallelujah. 90 Sam. Jabdewōt eo ej lo joñan eo ippān eo eutiej tata. Jabdewōt eo ej pād iuṃwin illurin pein eo ekajoor bōtata. Emaroñ ba ñan Irooj, kwōj aō ri jojomọọr im aō ri kōjparok. Kwōj aō Anij ij lōke eok. Eṃool enaaj kōjparok eok jān men in kauwōtata ko otemjej rettino. Im jān nañinmej ko reḷap otemjej. Enaaj kapilōk eok jān kōn pein ekkāke ko an. Kwōnaaj jokwane ippān, an tiljek enaaj kōjparok eok im jojomọọr ñan eok. Kwō jāmin mijak jabdewōt men in kauwōtata ko ilo boñ, ak jabdewōt men in kōjorāān ko reidiñ ilo raan. Ak nañinmej ko reḷap rej waḷọk ilo boñ, ak nana ko jet rej ṃanṃan armej ilo raan. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ñe ejjeḷọk aṃ utaṃwe, jouj im jutak. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Wōnṃaanḷọk wōt brother, inaaj letok alen ad itok im iọkwe iọkwe doon. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan neighbor ṇe aṃ im ba kwōjeraaṃṃan. Kwōpād ilo ṃweo ṃōn Anij. Amen, amen. Hallelujah. O Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebare. Iban jab nebare. Iban jab nebare. Elukkuun eṃṃan. O. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō. Iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Nōbar e, nōbar e, jab mijak. O, Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan. Hallelujah. Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Nōbar e, nōbar e. Iban jab nebar e. Hallelujah. Iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan. O, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Bar juon. O, Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Kotak eō. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Nōbar e, nōbar e. Iban jab nebar e. Jab mijak, nōbar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Nōbar e, nōbar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Kotak eō. Elukkuun eṃṃan. Ear ukōt eō. Hallelujah. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Nōbar e, nōbar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. Ear kotak eō. Ear kotak eō. Hallelujah. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Nōbar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. Anij eṃṃan. O, Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e. Nōbar e. Iban jab nebar e. Hallelujah. Iban jab nebar e. Nōbar e. Elukkuun eṃṃan. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō im ukōt mour eo aō. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. Hallelujah. Eṃṃan, leḷọk kabbokbok ñan Anij. Hallelujah. Jabdewōt Jisōs. Koṃ maroñ jijet. Hallelujah. Jete rej ṃōṇōṇō kōn nōbar ko aer? Kwōjeḷā ejjeḷọk an nōbar, eko ḷe Setan eṃōjḷọk. Eko, eṃōj an ko, joñan an kwōr eko. Hallelujah. Jubjab ri laḷ otemjej koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō. Im itok iṃaan mejān kōn alen lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe ej Anij ear kōṃanṃan kōj im kōj an. Kōj jej doon im jej āinwōt bwijin jiip ko an. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Hallelujah. Ekwe, itok wōt ñan baatin kajjitōk ko ad, ijeḷā ke aolep im lōñ aer kajjitōk. Ewōr wōt ruo jān ij bōke kajjitōk ko ad. Kōṇaan kadu iien in. Ñe kwōnaaj bōk aṃ peran im wōnṃaanḷọk aṃ letok kajjitōk aṃ. Wōnṃaanḷọk wōt ñe elōñ aṃ kajjitōk. Jab mijak, peran bwe. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Hallelujah. Jete rej iọkwe ro nukun, kotak peier. Jete rej iọkwe ro nukun. Hallelujah. Eḷap an eṃṃan, kwōjeḷā nukud eḷap an aorōk ilo, eḷaptata ilo jerbal in. Jej aikuj wiin tok er. Ij tōmak kwō kōṇaan ta an aelōñ eo, kwō kōṇaan bwe ro nukuṃ ren bar aujeppeṃ wōj. Jab tōmak kwō kōṇaan bwe ren ña wōt. Eṃṃan jen kotak ro nukud. Kiiō nukud, tōmak jined im aunty im uncle rej dike kōj. Ak jen kotak er ilo jar ko ad. Elōñ men jej ioon er reppen, ña ij kab lolo ilo mour aō. Wōnṃaanḷọk wōt, elōñ bar juon kajjitōk, ṃokta jān ad lelōñḷọk kajjitōk kein ad. Hallelujah. Jen tōmak Anij in jej jerbal ñan. Anij ej Jetōb. Ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb. Tōmak ilo jetōb. Jen tōmak Anij in ad. Jen jar kōn rikaki rein ad, juon jikin eo me ren kwōn ie, ikōṇaan bwe jen lukkuun kotak e. Ikōṇaan bwe jen ippān doon im jerbal ippān doon. Ejjab meḷeḷein jet wōt rej kōṃṃane jerbal. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep tikōn ro ṃōtta. Ñe jemaroñ jouj im jipañ doon jar kōn aikuj in an rikaki in elukkuun ḷap wōt im ḷap wōt im ḷap. Ikōṇaan bwe jen jar kake juon eo me rōṃ kwōn. Ijaje enaaj ṃōn imagine, ijeḷā wōt ke jikin jokwe. Jen jar kake rainin. Ṃokta jān ad naaj leḷọk ñan Deacon Weston bwe en kab lelōñḷọk kajjitōk kein ad. Ñe kwaar itok im ewōr juon aṃ kajjitōk, kotak ilo juon kakōḷḷe. Jouj im jiṃor jar kōn kajjitōk kein ad make, private, kwe ñan Anij. Im ālikin tikōn in enaaj lelōñḷọk kajjitōk kein ad wōj ippān doon ilo juon wōt tūroro. Hallelujah. Letok juon piano, ainikien piano, brother Michael Peaja Junior. Hallelujah. Jen tōmak Anij. Jen tōmak e. Ijo kwōj pād ie, jouj im jillọk im jar kōn kajjitōk aṃ. Barāinwōt jar kōn kajjitōk kein me jaar kwaḷọk ilo lọñiin. Kakōḷḷe, jouj im jar kake im ālikin jenaaj leḷọk ñan tikōn in Weston Peaja im bar. Hallelujah. Irooj ḷōḷḷap, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Kwaar ba kajjitōk. Kwaar kōṃṃan men in kajjitōk āt in. Epād ilo Matu, Irooj. Jimjuon. Kajjitōk, kwōnaaj uwaak, kappukot im enaaj peḷḷọk kōḷḷaḷḷaḷ. Im kappukot im naaj loe. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōnke naan kein raar bōk aṃ jān jinoin. Ke kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ, naan kein raar itok jān lọñiin. Kwaar kōṃanṃan armej kōn nemāmein wōt eok. Joñan aṃ aorōk kōm aorōk jān power eo kōkāke mejatoto. Jema ilañ, ña ij akweḷap ñan eok im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im uwaak kajjitōk kein armej rein. Eḷaptata jikin jokwe in an rikaki in. Jeḷā aṃ kajoor, kōm ri-ṃōjṇọ. Aolep iien kōmij aikuj. Kōmij kūr ñan eok kōnke kwe eo kwōj ruwaak. Kwōn jouj im pād ippem Irooj. Hallelujah. Kōjeraaṃṃan aolep Irooj. Aikuj ko ilo kapijuknen. Elōñ men rej waḷọk Irooj, kōmij jab jeḷā ta kein. Hallelujah. Kōmij reiwōj wōt ñan eok kōnke Anij eo ekajoor. Anij in jouj. Anij in tūriaṃo Irooj. Kwaar lo aolepen pā kein Irooj. Raar kajjitōk. Raar kajjitōk ñan eok. Kōmij jab jeḷā ta aikuj kein ad, kwe wōt kwōjeḷā. Kwōj reitok jān tūroon in jouj eo aṃ. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk tikōn. Hallelujah. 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 Kwōjarjar āt. Irooj koṃṃool ilo iien kōmij eñjake eok, kōmij jab make iaam. Kwōj reitok jān tūroon eo aṃ im kwōj lo būruon armej rein karijeraṃ. Koṃṃool kōn jerbal in aṃ ilo an ej jouj rikaki rein, jinōm im jemām. bar kajjitōk juon alen Irooj bwe kwōn lotok kōm kōn aikuj kein am. Elōñ iien kōmij ioon men ko repen ak Anij, kōm jeḷā bwe kwōj juon Anij eo ejjeḷọk juon men enaaj kōjepel kōm jān iọkwe eo aṃ kōnke kwōj Anij in kalliṃur ko aṃ, kwōj juon Anij eo eṃṃantata. Im ej juon Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej, im men otemjej rej aṃ. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im bōktok armej rein nukum, kōm kōṇaan kotak er bwe kwōn jouj im ipertok er ñan lọmọọr eo aṃ. Kwaḷọk ñan er ṃanṃan in iọkwe eo aṃ im jouj eo aṃ ñan er. Kōjeraaṃṃan kōm ilo ṃool bar juon alen. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj. Ak Irooj kwōj juon Anij in kake, kwōj juon Anij in uwaak. Ilo Nejūṃ Jisōs Kraist, āt eo kwaar letok bwe kōmin mour kake. Im āt eo ej unin men otemjej, im ej kamejaḷ kōm jān apañ ko repen ilo am ḷōmṇak kake. A Irooj kōm kōṇaan ba ñan eok bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eṃool im ej pād wōt im ej eṃṃakūt ilo mour ko am. Im kōm kōṇaan ba bwe kōm ilo iien eo kōm ṃōjṇọ, ilo iien eo kōm kajoor kōnke Anij kwōnaaj kwaḷọk ṃanṃan eo aṃ im kajoor eo aṃ. Ejjeḷọk men in lewōj kein am, men in aikuj kein am. Ilo etaṃ Jisōs am wōj Ri-Lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen. Wōnṃaanḷọk, emaroñ jen tōmak e. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk. Jetōb Kwōjarjar epād ijin. Hallelujah. Iññā koṃ eñjake. Hallelujah. Emaroñ, emaroñ. Tōmak e. Hallelujah. Tōmak e, tōmak e, tōmak e. Tōmak e. Hallelujah, hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im tōmak e bwe etōprak kajjitōk aṃ. Hallelujah. Eḷaññe ña ij pād ije, ijaje ña ij jijet ije, jutak ije im ḷōmṇak eo pād ṃweo im aenōṃṃan ie. Ijaje joñan aṃ eddo. Ke ij pād ṃweo im ḷōmṇak rikaki eo aō. Jinō im jema ña ij kar jañūt er. Ñe rej pād ilo men in ña ij kar kōmjaaḷ. Ejjab meḷeḷein ña in ba koṃ jutak lōñ. Im ñe Anij ej pād ilo mour kein ad im jej tōmak, im jej tōmak jej jerbal ñan, etke jej jab kōṃṃane jerbal eo? Ña ij jab ba kōn kain im kain. Ak ña ij kea kōn rikaki ro ña ij jerbal ippāer. Ña ij kar kwaḷọk aō būroṃōj kake. Ejjab meḷeḷein kōnke ij būroṃōj kake. Joḷọk aō bōd. Ak ñe kwōj iọkwe jerbal an Anij, ña ij tōmak kwōn jutak lōñ. Joḷọk aō bōd. Joḷọk aō bōd. Eṃṃan jen kotak aolepen kajjitōk kein ad rikaki. Jen dik ñan ḷap. Im jen jiṃor jipañ doon. Kajjitōk ippān aolep ippān jouj. Jenaaj aikuj kōṃṃane juon jerbal eṃṃan kōn ad pukot juon jikin jokwe. Jọọḷ eo bar ipeil tōmak. Jen kotak doon ilo jar ko ad. Jouj im jar ñan baaṃle. Eḷap an Anij kōjerbal. En jab bar give up. Kajoor ilo jerbal. Men eo ikōṇaan ṃōk ñan kajoor ilo jerbal. Ikōṇaan ṃōk ñan lukkuun kajoor eo juon eṃṃaan eo me etọñ an pād ilo jerbal. Ak ej kab jilu emān iien aō pād ilo jerbal. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol rikaki rein ṃōk jinen im jema. Jouj jenaaj kōṃṃane juon kweilọk ālikin iien in. Ak juon kweilọk emergency. Men in wōt, leḷọk ñan tikōn eo jān ṃōtta bwe en wōnṃaanḷọk kōn battle leḷọk. Amen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Jej jab aikuj itok āinwōt ri-mej ilowaan ṃwiin. Kōnke Anij ej Anij in ṃōṇōṇō. Ej Anij in anjọ. Ejjeḷọk juon, āinwōt an ba ejjeḷọk juon iaan men kein renaaj kōjepel kōj jān iọkwe eo an. Hallelujah. Ekwōjarjar. Jej eñjake an Anij pād ibwiljin. Jej jab ri-jerata, jej ri-jeraaṃṃan. Ekwe inaaj itok wōt ñan part eo me bar letok bwe in bōk kuṇaō ie. Im ikōṇaan bwe koṃwin ālōkḷọk ñan juon iaan bok ko me reṃṃan, bok in Hakkai. Ilo 1 jebta, 4 ñan 8 eoon. Koṃ naaj lale im naaj riiti ṃokta jān ad itok ñan ad jar kōn men in leḷọk ko ad. 4 jebta, laḷḷọk ñan 8. Ej ba, koṃ armej ro doō, etke koṃij jokwe ilo ṃōko reṃṃan, ak tempeḷ eo aō ej jorrāān wōt? Koṃwin ḷōmṇak kōn men kein rej waḷọk ñan koṃ. Koṃ ar kallib elōñ wheat, ak jidik wōt ami. Koṃ ar kallib elōñ wheat, ak jidik wōt men eo koṃ ar ṃadṃōde. Ewōr kijemi, ak ejjab bwe ñan ami mat. Ewōr nememi, ak ejjab bwe ñan ami kadek. Ewōr ballimi, ak ejjab bwe ñan kōṃṃan koṃ. Ta koṃij jab meḷeḷe kōn unin an men kein waḷọk ñan koṃ ke? Kiiō koṃwin wanlōñḷọk ñan toḷ ko, toḷ jidik ko, im ebboktok aḷaḷ im bar kalōk tempeḷ eo. Im koṃ naaj kabuñ ñan eō ilo wāween eo ejejjet, im enaaj pidodo. Amen. Hallelujah. Eoon in ij jab jeḷā etke iar maroñ in bōktok ak Anij ke ej kōnono ñan ro doon kōnke ej iọkwe er. Ej ba etke jej jokwe ilo ṃōko reṃṃan. Kwōjeḷā ewōr ijin ilo tōre in ke jej ioon juon men Anij ej idajoñjoñe iọkwe kein ad ñan e. Ilo tōre in, rikaki ro ad, ri-jerbal ro an Anij, jañin lōñ jikier. Im eoon in ke elukkuun jejjet ilo tōre in kōnke Anij ej iọkwe kōj. Ej kwaḷọk būruon ñan kōj. Ejjeḷọk juon naan ej waḷọk jān naan ko an Anij im rejide. Kōnke Anij ejjab Anij in kajjidede. Anij ej kwaḷọk ta eo ej iọkwe ro doon. Ilo tōre in ke āinwōt an tikōn in, ejjab bwe kōnke tikōn in, ak Anij ej iọkwe kajjojo ad im ej kwaḷọk būruon ñan kōj. Kōnke unin kōjeraaṃṃan an Anij ej jerbal in an. Jejeḷā ke ewōr juon iien me jej ioone ilo tōre in ke Anij ej idajoñjoñe tōmak ko ad. Kab eḷaptata iọkwe ko ad ñan e. Jejeḷā ke kajjojo ad elōñ rej aenōṃṃan. Eṃṃan ijoko jikin. Ak kwōjeḷā rikaki rein ilo tōre in ke rej jokwe lowaan ṃwiin, jab koṇ. Kōj make jeṃakoko in itok im lo wāween in. Āinwōt juon bar tikōn, āinwōt tikōn in. Im ijeḷā ke kajjojo iaad ke eñin būruod ñan Anij. Jej aikuj in kōṃṃane ijo kuṇaad, āinwōt an Anij ba. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im eṃṃan inaaj bwebwenato kōn, eḷaptata ij bwebwenato kōn tōre ko. Iar bar ioon ejja wāween in wōt. Ewōr juon iien ke iar jerbal ilo juon bar eklejia, eklejia eo iar jino jerbal ie. Eṃṃan jar eo ie ke elukkuun struggle, elukkuun āinwōt ad bar, pen ad kar kappok eṃṃan jar. Eṃṃan jar in ekilep, a elukkuun pen an dedeḷọk. Ak rikaki ro, jinem im jemem ke raar bar pād āinwōt apañ in rikaki ro. Rej pād ilo juon eṃ eo me ejjab lukkuun eṃṃan. Im kwōjeḷā, ruo kōttan an Irooj kōnono ilo ruo doon. Ro karijeraṇ ear ba, ñe koṃ naaj kōṃṃane juon men eṃṃan tata ñan ro karijeraṇ, ña inaaj kadedeḷọk iṃōn jar in ami. Ak kwōjeḷā, apañ in ear itok ñan būruon armej ro im raar, imaroñ ba kajjiṃatat. Jet iaan ri tōl ro ibwiljimi wōj rej ba, jej aikuj kadedeḷọk ṃōn. Anij ej ba, kōṃṃane ṃokta ṃweo rikaki, im ña inaaj kōṃṃane. Tempeḷ eo aō, ña inaaj kadedeḷọk bwe ṃō. Ak kwōjeḷā ta eo jet iaan ri tōl ro aṃ raar ba, jej aikuj kadedeḷọk. Rekōjerbal mālōtlōt an armej. Rekōjerbal kajoor ko aer make kab jeḷāḷọkjeṇ ko aer. Ak Anij ej ba, ijo ṃokta, ak rej ba, jab ijo. Im kwōjeḷā ñe jenaaj kōṃṃane ijo eṃṃan tata ñan rikaki rein ad, ejjeḷọk juon men enaaj apañ ñan kōj. Kein kajuon, juon ṃōttan joñoul an Anij. Kein kajuon, men eo Anij ear ba, letok ijo aō, ejjab aṃ. Kwōjeḷā ejjeḷọk jab kōṃṃane ijo an Anij. Kwe rūkọọt, jekdọọn ke kwōj ba kwe necktie im eṃṃan juju aṃ im kwōmaroñ erom juon title eṃṃan ilo jerbal in. Ak kwōjeḷā kwe ij jab mijak in ba kwe rūkọọt ilo jerbal in kōnke Anij an jāān in. An ijo, ijo an ṇe. Ejjab aṃ. Kwōn jook in jiṃwe. Kōnke an Anij. Im kwōjeḷā ñe jenaaj kajoor in kōṃṃane, im jab ḷōmṇak kōn ta ko renaaj waḷọk im apañ ko ad, jej ḷōmṇak āinwōt kanniōk im bōtōktōk, Anij enaaj kōṃanṃane ijo kuṇaad. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj leḷọk peim, Anij enaaj lewōj peim. Ñe kwōnaaj kōpeḷḷọk peim, Anij enaaj kōpeḷḷọk peim. Im eḷaptata enaaj lutōk wūntō ko lañ. Im ejjeḷọk juon men, ej ba ejjeḷọk room ñan aṃ naaj kōjparok. Joñan aṃ naaj obrak, ejjeḷọk room. Ekwe ejjab aō naan kein. An Anij, jeje ko rekwōjarjar. Ejjeḷọk juon aō. Ejjeḷọk juon naan ña ij kokkobaba. Anij eo ej ba. Im ñe ej ba, renaaj ṃool kōnke Anij eṃool. Eḷaptata, kwōjeḷā kwe kwōj mour, kwōj uklik uk iṃaan kōto ṇe, Anij ṇe ej control e. Kwōjeḷā ñe eba, an wōn men kaṇe kwōj kōjparoki. Ke kwōboñḷọk jān mour in im aolep men renaaj ijaje an wōn, ke kwōj kōjparoki an wōn. Ak Anij ebwe ñan kake. Jisōs kobwe. Im ejjeḷọk juon armej emaroñ itōn kokkobaba jeḷāḷọkjeṇ ko aer im mālōtlōt ko aer. Kōnke Anij ebwe men otemjej ippān. An men otemjej, ejjeḷọk aṃ. Ke jaar itok ñan laḷ in, ejjeḷọk jabdewōt ippaṃ, kwe nothing. Kwe wōt kwaar itok, ejjeḷọk jabdewōt ippaṃ. Ejjeḷọk ṃweiōṃ. Ak Anij eo ear kōjeraaṃṃan eok. Ekwe joḷọk bōd ak ij kwaḷọk ṃool jān naan ko an rekwōjarjar. Eñin ej unin kōjeraaṃṃan eo. Kwōjeḷā ñe jenaaj jino ḷōmṇak kōn jerbal in an Anij, Anij ej ba, kōtḷọk ṃōk bwe ña in kōṃṃane ijo kuṇaaṃ. Irooj, koṃṃool kōn men in lewōj kein aṃ. Koṃṃool kōn kajoor eo aṃ. Uria laba, kusandar iaraba, kurabata. Anij, kwe eo kwōj ba ejjab kōm. Im kwōn kaṃool naan ko aṃ ñe armej rein renaaj kōṃṃane ijo kuṇaer. Jar kōn kajoor eo aṃ, ṃanṃan in Jetōb eo aṃ, bwe en kōṃakūt ijo epen tata ilo būruōm. Im ḷōmṇak ko an kanniōk im ṃakūtkūt ko an ḷōmṇak kein am make rej bōkḷọk kōm jān eok. Kōṃṃan bwe kōmin kōttāik kōm im kile eok āinwōt juon Anij in kōṃanṃan, Anij in kake, Anij eo ekwōjarjar, im men otemjej rej pād iuṃwin kajoor eo an. Ilo etaṃ Jisōs, kōjeraaṃṃan men in lewōj kein aṃ. Koṃṃool wōt. Amen. Ñe ewōr choir, jouj im bōk ijin ṃaan, ñe ewōr choir. Hallelujah. Amen. Eḷap ad kaṃṃoolol aolep kōn men in lewōj kain. Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kar leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Kaṃṃoolol ri-ṃadde rein kōn juon al eo eṃṃan. Okay, iban bar bōk juon iien aetok, ikōṇaan kōtḷọk ñan rikaki in bwe en ḷap iien an bōktok naan eo an Anij ilo iien in. Im jen leḷọk juon kabbokbok ilo ad kile rikaki in. Hallelujah. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok, rikaki. Ikōṇaan lewōj ṃoktata iọkwe in raelep ñan aolep. Naan in kōjeraaṃṃan ñan koṃ jān jerbal in an Irooj eṃṃan. Āinwōt ad wōj pād ijin im eñjake an Anij kaṃool an kalliṃur bwe enaaj pād ippād wōj. Im ej pād ijin, ak make ej lukkuun kile juon an pād ijin eṃṃan. Ikōṇaan kōṃṃane wōt kakememej kein ñan kōj bwe ilo Sunday ej 11 awa kab jimettan. Ejjab 1 awa. Ej ijjino jar. 11 awa kab jimettan ej ijjino jar ko ad. Kiiō jepād ilo 2 awa jejjet, en kar ṃōj jar kiiō. Ikōṇaan kajjitōk jouj jān koṃeañ ri eklejia bwe koṃeañ maroñ ke jouj im bar ṃōkajḷọk jidik kain ṇe step up, don't step back. Ejjeḷọk relax ilo iien kabuñ. Eḷap wōt poub im kabuñ nōbar. Eṃōj, iḷak eñjake kiiō ke ejjab kanooj. Āinwōt ejjab kanooj jetōbtōb. Ejjab āinwōt Sunday ko ḷọk. Kwōjeḷā town in, ededeḷọk an mootḷọk jetōb eo bwe ekar kōttar, kōttar, kōttar. Emootḷọk bwe eṃōj ad kar ba 11 jimettan jej jino e. Ejjab kar pād ijin im kōttar. Bwe ear ba inaaj pād ippemi. Ak eḷak itok ejjeḷọk armej, enaaj pād ippān wōn? Jea kaṇe bajjek. Erọọl. Eṃōj ad bōd in ak jen bar kain ṇe eṃṃanḷọk jidik ad pād. Kate kōj. Jemaroñ bwe kajjioñ, bwe jen ṃōkaj. Kajjioñ. Im ñe enaaj ilo Wōnje, 7 jimettan. Ñe ejjeḷọk aṃ utaṃwe ilo raan in Wōnje, kwō jab job, kwō job ad wōj in ri eklejia ro, itok ñan ṃwiin im leḷọk nōbar ñan Anij. Im ñe ejjeḷọk aṃ job, Anij enaaj lale ke ejjeḷọk, enaaj ṇa job ko me kwōj kōṇaan. Ilo Taije kōrā ro, bar kakememej bwe Taije elōñ an kōrā jar. Ñe kwō jab poub ilo awa ṇe ami ilo Taije, 7 jimettan, ekwe eṃṃan koṃwin itok im kobatok ippān kōrā in rikaki in ami, ak Taije eo ḷọk ear ewōt kab Melia ro ar jar. Ak bwijin iḷak lale ebooḷ kōrā ilo eklejia in ad. Ak ruo wōt rej jar ilo Taije. Ak Bōḷaide ebooḷ jie rej jar. Bwijin jie. Ḷak choir, im āinwōt bōlen rej baj kamminenetok wōt, kamminenetok wōt. Ejjab nana. Im ñe eṃōj jar enaaj iien kweilọk. Men ko kwōnaar ñan etal eṇ an Emerald, 350 eo. Kab 5,000 eo ñan chairman, kweilọk eo an jeṃdoon. 5,000. Kwō jar wōt kōn men kein, jar kaki. Bwe Anij en jipañ kōj. Im ikōṇaan kile ijaje Bar bwijak kōḷaak mejmej aṃ bwe etab. Ewōr ruo ri lotok ilo jibboñōn in, ruo kōrā. Rej kab baj itok ñan eklejia in, ijeḷā bwe ij kab lo mejeirro. Im ikōṇaan bwe jen kile er ilo welcome er ñan iien jar in ilo jibboñōn in. Im leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan erro ilo ad kile er. Bwe erro maroñ pād ijin ilo jibboñōn in. Kaṃṃoolol Anij kōn erro. Erro maroñ pād ijin. Jibboñōn in ej, jen ba raelepen in, jọteen in, bwe 2 awa kiiō. Ij jab kwaḷọk ilo kiiō. Naaj leḷḷap e jilimi, ej naaj kwaḷọk ñan koṃ ilo ālikin raelepen rainin. Tariṇae enaaj kwaḷọk ñan kōj. Āinwōt bar juon rikaki, kōmro teammate ilo jerbal in. Eṃōj ñe ipād, ekwe enaaj aikuj wanlōñtak im kwaḷọk. Im ikar kōṇaan bwe jen bar al juon al ak āinwōt ewōr juon an al enaaj al kake. Ke ewōr ke aṃ al? Ij jab kōṇaan bōk iien in im kobrak kōn iien bwe elōñ iien. Ak enaaj wōnṃaanḷọk wōt. Jen kōjeraaṃṃan. Ekwe, eṃṃan ke ami roñjake? Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen in eṃṃan. Ṃōṇōṇō in lo aolep ilo jibboñōn in. Anij en kōjeraaṃṃan būruōd wōj ilo ad kōpeḷḷọk ñan naan eo an. Ejjab aō naan in, an Anij. Kaṃṃoolol ro rej pād ijin ilo jetōb in kautiej Anij ilo būrueir. Kwōjeḷā ke kwōj pād ijin, ewōr jetōb in kautiej Anij ippaṃ. Im ṇa kar wakeḷọk jetōb in eṃṃan. Jetōb in kautiej Anij, kwōpād ilo iien ko an Anij. Aolep iien kōnke kwō kōṇaan epaake Anij ilo mour. Aet. Im āinwōt juon jinimi, im āinwōt juon jinen juon baaṃle, ej lukkuun kakememej ajri ro nejin im ba, koṃwin kab ruj wōt ke jibboñ im pojak ñan jikuuḷ. Ekwe ña, āinwōt juon jinimi ilo jerbal in, koṃwin ruj wōt ke jibboñ in Jabōt im pojak. Im būruōṃ ejjab iien in Jabōt wōt, aolep iien ko an Anij ippād, jen ṃōṇōṇō in pād ijo. Kōnke būruon kautiej Anij ej pād ippād. Jibboñōn in rainin ikōṇaan leḷọk aiboojoj im utiej ñan Anij āinwōt an jitōñ eō bwe ña in bōktok naan eo an ilo jibboñōn in. Aolep ri kwaḷọk rej ba ejjab aer naan eṇ. O ejjab bar aō. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn tōl eo an kab karōk eo an ñan mour kein adwōj kajjojo. Āinwōt juon kōrā in rikaki, ejjab ña wōt ij bōk kuṇaō ilo jerbal in, bar kwe, ewōr kuṇaaṃ. Anij ear kāālōt eok kab ña ñan jet jerbal ko ilo jerbal eo an Anij. Eṃōj ilo jerbal eo an Anij ke, ewōr jetōb in kautiej, ewōr obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, ewōr leḷọk, ewōr jerbal ippān doon, āinwōt juon baaṃle an Anij. Im Anij ej kōtmāne kōn kwe kab ña ilo jerbal eo an laḷ in, ilo laḷ in. Bwe jen wini an armej ñan Kraist. Eñin jerbal eo kōjro ej aikuj bōke aolep raan. Ejjab rikaki ro wōt im tikōn ro, ak ej bōk kōjwōj ri Kristian bwe kōjwōj jen tilmaake naan eo an Anij ilo peḷaakin, peḷaak ko, peḷaakid. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bwe kōjwōj jen jillọk ippān doon im inaaj jar. Irooj, koṃṃool jibboñōn in eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ pād ijin ilo kabuñ in am ilo jibboñōn in. Ekwe eḷap aō aikuj eok kōn naan in aṃ bwe kwōn kōmeḷeḷe būruō im lọñiō. Etok naan eo aṃ ekajoor ilo aō kōmeḷeḷeik armej rein aṃ, Irooj. Koṃṃool kōn aṃ kāālōt kōm ñan jerbal in kwaḷọk gospel eo aṃ. Koṃṃool kōn ri eklejia rein kajjojo me būrueir ej ilo kwe, Anij. Eḷaptata kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn lọmọọr in ilo Kraist Jisōs. Bwe ñe ekar jab lọmọọr in, kōmwōj ban kar pād ilo juon mour aenōṃṃan. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo, im koṃṃool kōn naan in aṃ. Ilo etan Jisōs. Amen. Naan eo ad ilo jibboñōn in ej pād ilo John Gospel 17 jebta. Im kōjwōj naaj kōnono ippān doon. Ilo John Gospel 17 jebta im 5 eoon. Ñe eṃōj ami loe, kōjwōj naaj jiṃor kōnono ilo 5 eoon. Jen kōnono kiiō. O Jema, kaiboojoj eō iṃaan mejaṃ kiiō. Ejja aiboojoj eo wōt kar aō ippaṃ ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Ilo eoon in ilo jibboñōn in, jej katak kōn jar eo an Jisōs. Juon iaan raan ko Jisōs ear katak ilo laḷ in im pād ilo laḷ in. Ekwe juon iaan jar ko an eñin ṃokta jān an kar etal ñan debwāāl eo. Ear jar im ba, O Jema, kaiboojoj eō iṃaan mejaṃ kiiō. Ejja aiboojoj eo wōt kar aō ippaṃ ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Eoon in jar in an Jisōs, im iien jar in an ṃokta jān aer bōkḷọk ñan debwāāl eo. Ej ba kwōn kaiboojoj eō. Ejja kar aiboojoj eo wōt kar aō ippaṃ jān ke kwaar jino kōṃanṃan laḷ. Naan eo ad ilo jibboñōn in rainin ej ba, jet men ko reṃṃan Anij ear karōke ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Jet men ko reṃṃan Anij ear baj karōki wōt ippān ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Ṃokta jān kōṃanṃan laḷ, karōk kein an Anij ear karōki ṃokta jān an kar kōṃanṃan laḷ. Im ikōṇaan bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in. Ṃokta jān kar an Anij kōṃanṃan lañ im laḷ, ear karōk jet karōk ko ippān. Im jenaaj katak kaki, ewōr ḷalem karōk ko im Anij ear kōṃṃani. Im ilo ad wanlaḷtak ilo naan in ad jibboñōn in rainin, ej ba, ñe jej ḷōmṇak kōn kōṃanṃan eo an Anij im karōk eo an, jej ḷōmṇak kōn ṃweiie eo an. Eo juon an ṃweiie, eḷap an ṃweiie an aolep men otemjej. Kōjro maroñ jolōti jeraaṃṃan kein, ekwe itok jān ṃweiie eo an Anij. Mālōtlōt eo an. Men ko Anij ear karōki kein. Mālōtlōt eo an. Jeḷāḷọkjeṇ eo an. Bwe ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ippān armej jān Anij, eḷapḷọk an jeḷāḷọkjeṇ. Mālōtlōt eo an ear baj ijjino wōt ippān. Ke kōjeañ ej mālōtlōt rainin, ear itok jān Anij, kōnke an mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im ṃweiie, rekar an wōt. Ejjeḷọk emaroñ kōmeḷeḷeiki men kein kōn Anij kōnke raar baj pād wōt ippān jān jinoin. Im kōjro jeraaṃṃan kaki mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ, ṃweiie, Anij ear karōki wōt jān etto, jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Im ikōṇaan bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn joñan ḷap in an Anij im meḷeḷe in an im jeḷāḷọkjeṇ in an ear kōṃṃan juon laḷ aiboojoj. Wōn emaroñ? Ejjeḷọk, jodon scientist raṇ reban kōṃṃan. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe jej jerbal ñan juon Anij emour. Amen. Armej ro an Anij, jej kaṃṃoolol Anij bwe jej jerbal ñan juon Anij eṃṃan, emour. Imaroñ mour, kwōmaroñ pād ilo laḷ in im amṇak ie kōnke Anij in adeañ. Im katak eo ad ej ba jet men ko reṃṃan Anij ear karōki ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Ikōṇaan bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn ad naaj pād ilo men kein Anij ear karōki. Kōn juon karōk eo eḷap an aiboojoj im ña ij mour ie kaki rainin, kwōj mour ie kaki rainin. Ejjab Paula. Ejjab ḷōṇe me eḷap lọjien me ri Vietnam raṇe rej lukkuun naajidikḷọk. Ejjab. Ak Anij eo aṃ kab aō. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ri Ṃajeḷ rejeḷā kōn Anij in ejeḷāḷọkjeṇ. Anij eo ear itok ñan Ṃajeḷ Island 200 iiō emootḷọk ñan kiiō. Kōj wōj jej jeraaṃṃan kake liktak kōn Anij in emour. Im lale kwō kalimjeke eok im ba, o ña. O kwe Anij. O kwe Irooj Anij. O kwe. Kwōmaroñ etal ippān ro jeraṃ im lukkuun kōṃṃañdede ippāer im ba, o ña ke. Im luji aṃ iien tok ñan jerbal eo an Anij. Ejjab. O Anij, kōnke kwe. Im jenaaj itok bwe jen katak kōn men ko reṃṃan im Anij ear karōki wōt jān etto. Ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ kein ñan Rom 11 jebta im kōjeañ naaj ilo aō, joḷọk ñe bōd ñe inaaj ba aō. Ilo ikōṇaan kwaḷọk im ikōṇaan bwe jen riit. Jab kōṇaan bwe kwōn roñjake wōt aolep iien ña ij kwaḷọk. Ak naan eo an Anij enaaj lukkuun itok im kalōk eok kwaḷọk eo ilo jibboñōn in. Joḷọk bōd kōn mejān meja. Ña ij tōmak bwe ilju enaaj wōr juon meja. Rom 11:33 ñan 35. Kōj jen kōnono. 11 jebta, 33 ñan 35. Jen kōnono kiiō. Eḷap wōt an Anij ṃweiie. Eṃwilaḷ wōt an mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Wōn emaroñ kōmeḷeḷeik karōk ko an? Wōn emaroñ meḷeḷe kōn kōṃṃan ko an? Āinwōt an jeje ko ba, wōn ejeḷā ḷōmṇak ko an Irooj? Wōn emaroñ kapilōke? Wōn enañin kar leḷọk jabdewōt ñan e bwe Anij en kab bar kōḷḷāḷọk ñan e, kōḷḷāḷọk ñan e? Wōn emaroñ kapilōke? Ewōr jet iien jej ba wōt jej kapilōk Anij. Ewōr jet iien būruō ke epād ilo area jab in im ba, o Anij kōnke, o Anij kōnke. Ak ej ba wōn emaroñ kapilōke? Etto tok ekar karōk jān etto. Im bar kōpeḷḷọk Baibōḷ ṇe aṃ ñan Aiseia 55, 8 im 9 eoon. Ejjeḷọk jeban keidi jabdewōt ñan Anij. Anij eḷap im ejjab āinwōt kwe kab ña. Anij eḷap. Ejjab āinwōt kōjeañ. Anij eḷap. Jenaaj riiti ippān doon. Aiseia 55. Jenaaj kōnono ippān doon. 8 im 9 eoon. Jen kōnono kiiō 8 kab 9 eoon. Iep. Irooj ej ba, ḷōmṇak ko aō rejjab āinwōt ḷōmṇak ko ami. Im kōṃṃan ko aō reoktak jān kōṃṃan ko ami. Āinwōt an utiej lañ jān laḷ, āindein kōṃṃan ko aō im ḷōmṇak ko aō reutiej jān ko ami. Hallelujah. Meḷeḷein kōj armej in kōttāwōt. Amen. Armej ro an Anij. Jenaaj itok kiiō bwe eṃōj ad jeḷā ke karōk ko an Anij reinjuon. Ak naan in ad ej ba, jet men ko reṃṃan, Anij ear karōke ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Ej ba karōk ko aō reinjuon jān ko ami. Kiiō jenaaj wanlaḷtak ñan karōk eo an Anij ṃoktata. Im jenaaj kōnono ilo Revelation 13 im 8 eoon. Jenaaj ḷōmṇak kōn karōk ṇe an Anij ṃoktata. Ilo bok in text eo ad ilo jibboñōn in ej ba jar eo an Jisōs. Anij Jema ilañ, kwōn kaiboojoj eō. Kwōn bar kajepḷaaktok aiboojoj eo kar baj aō wōt jān ippaṃ, jān etto, jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Im Jisōs ej jar ijin im ba kwōn bar letok aiboojoj eo aō kar baj jān ṃokta, jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Meḷeḷein karōk eo an Anij kōn Nejin Jisōs Kraist ekar aiboojoj. A ewōr juon iien jemaroñ kalimjek etke aiboojoj in ear jako im Jisōs ej jar ijin kake. Epād ilo karōk eo an Anij. Jenaaj lale im ikōṇaan bwe kwō lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ ippa ilo an eoon kein kwaḷọktok kwōpād ia ilo karōk in an Anij. Ke Jisōs ej ba, kwōn bar letok aiboojoj eo aṃ. Kar aiboojoj eo aō jān jinoin ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Im ilo jet men ko reṃṃan Anij ear karōki ṃokta jān an kōṃanṃan laḷ, nōṃba 1. Karōk eo an Anij. Ej ba, bwe Lamb an Anij enaaj mej. Lamb eo an Anij enaaj mej. Ikōṇaan kōmeḷeḷe jidik kōn Lamb eo an Anij. Juon iien ke Jon Peptaij ear peptaij armej ilo river Jordan. Ña ijeḷā ke aolepem jeḷā bwebwenato in. Juon iaan raan ko, Jisōs ear aikuj etal im peptaij. Amen. Im ke ej wōnṃaanḷọk bwe en pād ilo river eo, Jon ear reilọk im loe. Im ear ba ñan armej ro, eñin Lamb eo an Anij eo ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Hallelujah. Jon ri Peptaij ear loe. Im ear ba, etke ña eo ña in peptaij eok? Ak ear ba ñan armej ro im kaalikkar ke Jisōs ej Lamb eo an Anij. Karōk eo an Anij ṃoktata bwe Lamb an Anij enaaj mej. Im Jon ear lukkuun kaalikkare ñan armej ro. Jon ej bar kaalikkar ñan kwe kab ña rainin. Ear jitōñḷọk Jisōs ilo river Jordan. Ear ba, lo Lamb an Anij eo ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Armej ro an Anij, ilo Anij jouj. Lo lamb an Anij. Im Anij ear karōke bwe lamb eo an Anij enaaj mej wa e. Amen. Im ikar ba, kōjeañ en lukkuun lo kōjeañ ijin kōn karōk eo an Anij. Jepād ia ilo karōk in an Anij? Ke Nejin Jisōs Kraist, kiiō karōk eo an ej ba, lamb eo an Anij enaaj mej wa e. Jenaaj kōnono ilo Revelation 13 im 8. Ñe eṃōj ami loe, ke jenaaj kōnono kiiō. Iep, ro otemjej rej jokwe ioon laḷ renaaj kabuñ ñan e. Āinwōt ba, ro otemjej ejjañin kar jeje etaer ṃokta jān jinoin laḷ ilo bok in ri-mour eo ej an Lamb eo eṃōj ṃane. Wōn ro? Jenaaj lukkuun ettōñ im, ña eo juon. Ke? Ña eo juon. Ej ba, inaaj bar riiti. Ro otemjej rej jokwe ioon laḷ renaaj kabuñ ñan e. Āinwōt ba, ro otemjej ejjañin kar jeje etaer ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ej ba, rejjañin kar jeje etaer jān jinoin kōṃanṃan laḷ ilo bok in ri-mour eo ej an Lamb eo eṃōj ṃane. Meḷeḷein, karōk eo an Anij in kōn Nejin. Kwōḷak lale kwaar pād ia? Etaṃ ekar pād ia? Jān dik an rūtto jen lukkuun jeḷā bwe Lamb eo an Anij ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Wōn ro ilo laḷ? Armej ro ilo Anij jouj barāinwōt. Amen. Er eo juon. Kaṃṃoolol Anij jibboñōn in. Men ko, men eo eṃṃan in. Jet men ko reṃṃan im Anij ear baj karōki wōt ippān jān etto. Kwōj mour kake, ña ij mour kake. Ta eo bwe kōjro en on and off ilo jerbal in? Anij ej bar karoñ kōj kōn pepe eo an bwe jekar jab pād ilo, jekar pād wōt ilo pepe eo an jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Kwe im ña. Baibōḷ ej ba, ekar kāālōt ri-Israel ro bwe rej armej ro an. Ak ej ba, ear itok ñan armej ro an ak raar jab bōke. Kōn men in, ear leḷọk ñan ro raar bōke, wōn? Kōjeañ. Kōjeañ ear bōk Kraist. O, kaṃṃoolol Anij. Bwe Lamb an Anij enaaj mej. Karōk eo ṃoktata an Anij in. Ṃokta jān an kar kōṃanṃan laḷ in ej ba, Lamb eo. Kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Hibru 9 jebta, 25 kab 26 eoon. Im kōjeañ enaaj bar kōnono ippān doon. Kōn karōk eo an Anij ṃokta, bwe Lamb an Anij naaj mej. Kaṃṃoolol Anij kōn ke bok in Revelation ej ba ro otemjej rej jokwe ioon laḷ renaaj kabuñ ñan e. Wōn? Lamb eo, renaaj kabuñ ñan Lamb eo. Āinwōt an ba ro otemjej ejjañin kar jeje etaer ṃokta jān jinoin laḷ ilo bok in mour eo ej an Lamb eo eṃōj ṃane. Kiiō ñe eṃōj aṃ lo Hibru 9:25 ñan 26, kōjeañ enaaj bar kōnono ippān doon bwe jen kaṃool point in ṃoktata kōn karōk eo an Anij raar baj pād wōt ippān jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Bwe Lamb eo an Anij enaaj mej. Jen kōnono kiiō, pris ḷapḷap an ri-Ju ro ej deḷọñ ilo an jikin kwōjarjar otem kwōjarjar iiō otemjej kōn bōtōktōkin juon men in mour. Ak Kraist ear jab deḷọñ bwe en aje make elōñ alen, bwe ñe kar āindein, enaaj kar aikuj in eñtaan elōñ alen jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ijoke, ear waḷọk juon wōt alen ilo iien in kepepen ko otemjej renañin jeṃḷọk, bwe en jeorḷọk jerọwiwi kōn an katok kake e make. Hallelujah. Karōk eo an Anij in. Ej ba, aolep iien ri-Ju ro rej kabuñ, ri-Israel ro rej kabuñ, ilo aolep raan, rej bōktok juon men in mour eṃṃan aolep raan bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Im aolep raan rej bōktok men in mour in, pris eo eutiej tata ej itok im deḷọñ ilowaan jikin kwōjarjar otem kwōjarjar. Ewōr ruo jikin, jikin kwōjarjar kab jikin kwōjarjar otem kwōjarjar. Ekwe juon wōt pris eo eutiej tata ej deḷọñ kōn bōtōktōkin men in mour in im katok kōn jerọwiwi ko an armej aolep iien. Bōtōktōkin men in mour in, meñe aolep iien raar katok kake kōn jerọwiwi ko an ri-Israel ro, ear jab kajubūruon Anij. Ak bwe en waḷọk karōk eo an Anij ñan kwe kab ña. Ej ba ak Jisōs Kraist ear jab deḷọñ bwe en aje make elōñ alen. Ear juon wōt alen an itok im mej ioon debwāāl im bōtōktōkin ear tọọrḷọk kōn kwe kab ña. Karōk eo an Anij in kōn lọmọọr in eṃṃan. Bwe ke Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, ej ba ro jibwid im jiṃṃaad raar jerọwiwi. Raar jab pokake ta eo Anij ear jiroñ er. Jab ṃōñā jān leen wōjke, juon iaan leen wōjke ko ilo eoḷōpān jikin kallib eo. Raar bōd im ṃōñā jān leen wōjke in. Jab pokake eo aer, laḷ in ear erom elōñ armej. Liktak Anij ear karōk wōt jān etto nejū kab wanlaḷḷọk ñan laḷ. Āinwōt juon men in katok kōn jerọwiwi ko an aolep armej bwe ren itok ñan lañ. Amen. Karōk eo an Anij in. Im aolep iien kwōn jab ba kwōjako ilo karōk eo an Anij. Jepād ilo karōk eo an Anij. Ej ba karōk ko aō rein juon jān ko ami. Im ej ba Kraist ear jab deḷọñ ilo jikin kwōjarjar otem kwōjarjar bwe en bōkḷọk bōtōktōkin bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko ad aolep iien. Juon wōt alen ear deḷọñ ilo jikin kwōjarjar otem kwōjarjar bwe kōjro en kajju jān lañ, laḷ ñan lañ. Amen. Eṃōj an Anij kōjjeṃọọj karōk eo an. Im kōjjeṃọọj eo an Anij kōn lọmọọr in epād wōt ilo Kraist Jisōs. Jabdewōt eo ej kōṇaan etal im bōk mour indeeo ilo lañ, ej aikuj ukweḷọk jān jerọwiwi ko an, pād ippān Jisōs, im enaaj etal ñan lañ. Jisōs ej ba, ña iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk enaaj etal ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn e. Jisōs ekar make ba. Im ke ekar katok kōn e make, ejjeḷọk bar pris ej itok ñan jikin kwōjarjar otem kwōjarjar rainin. Kwōj make pris ñan eok. Amen. Kōn Jisōs Kraist Nejin, kwe kab ña kōjro ej make pris im ba, O Irooj, joḷọk aō bōd. O Irooj, kwōn karreoik eō. Kōn ke karōk in an Anij kōn lọmọọr in ilo Kraist Jisōs, epād rejake laḷ in. Ibūroṃōj ñe enaaj wōr juon im eban deḷọñ ilo aelōñ eo. Kōn ke karōk in an Anij eṃōj an ajeded ilo mejān laḷ in. Armej make rejjab kōṇaan bōke, ekwe ewōr juon jikin ñan ro reban bōk Kraist bwe en aer Ri-lọmọọr. Ak ro rej kōṇaan bōk Kraist bwe en aer Ri-lọmọọr, kajju jān laḷ ñan lañ. Im ikōṇaan karoñ jabdewōt eo ej roñjake bwe ro reban bōk Kraist bwe en aer Ri-lọmọọr. Ej ba, mej kein karuo epād ilo lọmaḷo in kijeek. Im naan ko an Anij ke rejjab oktak im rejjab riab. Rej mour. Jej mour kaki rainin. Naan eo an Anij ekkañ jān jāje ruo mejān. Ta eo kwōnaaj ba kobane ke ekkañ? Hallelujah. Ilo iien eo ke armej ro an Anij raar jerọwiwi im ren kar mej. Bwe rej aikuj kar mej. Jaar aikuj mej. Ak Anij ear jab kōttar minit eo āliktata im kaalikkar juon koon, juon koon in jiip bwe en kein katok kōn jerọwiwi ko ad. Anij ear jab kōttar ñan raan eṇ āliktata im letok koon in jiip eo, Jisōs Kraist. Ettoto ke Jisōs ear pād ilo debwāāl, iiō emootḷọk. Taujin iiō emootḷọk. Amen. Jen bar kōpeḷḷọk ñan Jerbal 2 jebta 22 im 23 eoon. Jerbal 2 jebta 22 im 23 eoon. Ñe eṃōj ami lo, kōjwōj naaj bar kōnono ippān doon. Ejja kōn karōk eo wōt an Anij kōn Lamb eo an Anij enaaj mej. Im ñe eṃōj ami lo, jenaaj kōnono. Jen kōnono kiiō. Koṃ ri Israel, koṃwin roñjake naan kein. Jisōs ri Nazaret ear juon armej eo jerbal ko an ekwōjarjar ear alikkar ilo men in bwilōñ ko im jerbal ko reḷḷap im kakōḷḷe ko Anij ear kōṃṃan ilo Jisōs. Koṃ kanooj jeḷā men in bwe ear waḷọk ibwiljimi. Ilo an kilaan im jeḷāḷọkjeṇ an Anij, eṃōj an kar kāālōt bwe enaaj lewōj Jisōs ilo peimi im koṃ ar ṃane ilo ami kōtḷọk bwe ro ri jerọwiwi ren dilaik ṇa ilo debwāāl. Ekwe, Piter in ej kwaḷọk ñan ri Israel ro. Ilo iien eo ear buñleplep Jetōb Kwōjarjar im armej ro raar kweilọktok, ear jutak im kwaḷọk naan in. Koṃ ri Israel, koṃwin lukkuun roñjake. Jisōs in kōmij kwaḷọk kake ej kōṃṃan men in bwilōñ ko ilo jerbal eo am. Ej ba eo koṃ ar ṃane im liaakeḷọk bwe en jejjet karōk eo an Anij kōn lọmọọr. Im eṃōj an Anij kōjjeṃoje lọmọọr in. Lewōj ñan kwe, letok ñan ña. Kōjjeṃooj in jepād ilo kōjjeṃooj eo an Anij. Amen. Kwō jab jako jān kōjjeṃooj eo an Anij ilo mour indeeo. Kwō pād ie. Aṃ wōt pepe kab kāālōt bwe kwōn jab bōke. Ak Anij ilo karōk eo an jān jinoin ilo Kraist Jisōs Nejin, jepād ilo kōjjeṃooj in lọmọọr in. Amen. Ijaje eo joñan ad ṃōṇōṇō kōn lọmọọr in an Anij ilo būruōd rainin bwe juon raan jenaaj lo Kraist. Im kōnke juon raan jenaaj lo Kraist ke mour indeeo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Men eo juon Anij ear kōṃṃane im eṃṃan. Ej ba, ear karōk ṃokta jān kōṃanṃan laḷ, ej juon jikin ak aelōñ ear baj karōk wōt ak kōpooje ñan armej ro an. Ṃōjin ad deḷọñ ilo lọmọọr in, karōk in an Anij ej ba, juon jikin epojak ñan ro rej iọkwe eō im bōk Kraist bwe en aer ri lọmọọr. Mour indeeo epād ilo jikin in im ña ij kōpeḷḷọk ñan aolep. Amen. Ewōr tokālik. Jej jab jerbal pata. Jerbal ippān Setan ejjeḷọk tokālik ippān. Tokālik eo ippān Setan ej ñan mej indeeo, kijeek, eban kun. Eo kōṇaan in aṃ kijeek ke mour indeeo? E? Itok ñan Jisōs rainin. Bwe elōñ men ko reṃṃan Anij ear kōṃanṃani im karōki wōt ilo būruon jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Iọkwe eo an ilo Kraist Jisōs ear kōṃṃan bwe Kraist en etal mej ioon debwāāl. Karōk eo an ṃoktata in bwe Nejin enaaj mej ioon debwāāl. keememej text eo ad ilo jibboñōn in bwe ej ba, Jema, kwōn kaibujuj eō. Ejja kar baj aibujuj eō wōt aō jān ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Meḷeḷein, Jisōs ear pād ṃokta jān laḷ. Ṃokta jān ejaak foundation ko an laḷ, Kraist eo ej letok lọmọọr, ear pād wōt. Kwōpād ia jibboñōn in? Kwōkōṇaan wōt kōṃṃan ñan kōṇaan ko aṃ ke, ak kwōkōṇaan itok ñan Jisōs? Bwe Jisōs ej iaḷ eo ñan lañ. Karōk eo an Anij in. Im kwōban ba ñan Anij ilo raan eṇ enaaj ekajet laḷ, kwōban ba, kōnke, kōnke, kōnke. Elōñ iien jej jekpen ñan rikaki ro ad im ritōl ro ad ilo eklejia. O, kōnke kwōjeḷā. Unin aō ba tok kōnke. Ejjeḷọk kōnke ippān Anij ilo raan in ekajet. Kāālōt in ej aṃ kab aō. Men eo kein karuo, eñin me ej ba, juon jikin. Im jenaaj kōnono ippān doon. Ilo Matu 25:34. Likūt peiṃ ña ijeṇe, Kolosse 1:13. Lewōj juon kakōḷḷe ña ijeṇe, 2 Timote 4:18. Lewōj juon kakōḷḷe ña ijeṇe, Revelation 11 im 15. Karōk eo an Anij in kein karuo kōn juon jikin ej kōpooje. Im elōñ emān eoon ko rej rejetak naan in kōn juon jikin Irooj ej karōke. Matu 25:14. Jenaaj kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Im Irooj eo enaaj ba ñan ro ituan bwijmaroñ in. Eṃōj ke an aolep lo, ij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk jān eok bwe joñan ñe ej itok iien ad kwaḷọk, ak ikōṇaan bwe aolep ren riit. Joḷọk bōd, ñe ij ba ikōṇaan, ñe ij ba ña. Ak naan eo an Anij eṃṃan. Eṃōj ke an aolep loe ren ba hallelujah. Kōḷap ainikemi. Aolep iien ña ikōṇaan katakin kōrā ro ṃōttan ba, kwōjeḷā ñe kwōj jar, kōḷap ainikiōṃ. Ñe kwōj ba amen, kōḷap ainikiōṃ bwe kwōj tōl ippān armej ro kwōj jerbal ippāer. Im ña ij katakin er kilen kwaḷọk, kilen jar, tōl ilo aolep iien ṃaan mejān armej. Ejjab kōnke imālōtlōt. Ak ij kōṇaan bwe armej ro ña ij jerbal ippāer ke ren lukkuun kōṃṃan juon jerbal eṃṃan ilo jerbal eo an Anij. Āinwōt aō kar katak ilo jikuuḷ. Eo, innām Irooj eo enaaj ba ñan ro ituan bwijmaroñ in, koṃwin itok, koṃwin itok, koṃ ro Jema ej kōjeraaṃṃan er. Itok im amṇak ilo aelōñ eo ear pojak ñan koṃ jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Jemaroñ lo ijin bwe jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Karōk in ekar baj pād wōt ippān Anij. Jān jinoin an kar ejaak foundation ko an laḷ, ear ba, nejū enaaj etale mej im ḷak ṃōjin bar juon jikin ña ij bar kōpooje ñan armej ro renaaj itok ilo Kraist. Amen. Ewōr juon jikin. Kwōnaaj ba ta ke ewōr juon jikin, jikin ro epojak. Ej pād lañ. Jikin in ej ba, koṃwin itok. Irooj, innām Irooj eo enaaj ba ñan ro ituan bwijmaroñ in, koṃwin itok im amṇak ilo jikin eo iar kōpooje. Ro ilowaan bwijmaroñ in. Ej ba ro raar jerbal ñan Anij im tiljek ñan Anij. Ilo raan eṇ āliktata ñe Kraist enaaj itok, enaaj ba, koṃwin itok, koṃ ro koṃ ar jerbal. Itok im amṇak ilo āne iar kōpooje ñan koṃ. Ewōr juon jikin ñan kwe kab ña. Amen, armej ro an Anij. Jeṃōñ ke ta? Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo Kolosse bwe ñan kaṃool ke ewōr juon jikin ñan kwe kab ña. Lale kar wanlaḷḷọk ilo mour ṇe aṃ bwe ewōr juon jikin. Kōttōpar wōt, jerbal wōt, jerbal wōt, jerbal wōt rainin. Ewōr juon jikin epojak ñan ro rej tiljek ñan Anij. Kolosse 1:13, ñe eṃōj ami lo jenaaj kōnono. Jepād ilo point 2. Juon jikin. Jen kōnono kiiō, bwe ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok. Im ear kōjparoktok kōj, im likūt kōj ilōñ aelōñ eo an Nejin ej itōnbōro. Wōn eo Nejin? Jisōs. Lale ṃōk ke kwōjeḷā, Jisōs. Kōjro naaj etam aṃṇak ippān ilo aelōñ eo. 2 Timote 4:18. Jen bar kōnono ippān doon. Ejjañin jikin in wōt ñan kaṃool ñan kōj ke ewōr juon jikin. Ejjeḷọk ikkure bajjek ilo jerbal eo an Anij rainin. Ñe kwōj juon ri Kristian, ak juon GA, ak juon parliament, ak juon men fellowship. Ejjeḷọk ba, Bōḷaide men in ij ja jab etal kiin. Ewōr juon jikin ej pojak ñan ro rej tiljek kōn jerbal ko aer. Ñe kwōj tiljek, aṃ uwaak eo ñan kwe make. Yep. Im Irooj enaaj lọmọọren eō jān aolep men ko renana. Im bōk eō ilo aenōṃṃan ñan aelōñ eo an ilañ, ñan e aiboojoj indeeo im indeeo. Amen. Wow. Leḷọk ñan Revelation 11:15. Jen bar kōnono ippān doon. Revelation 11:15. Jej kōnono wōt kōn jikin in. Yep. Innām enjeḷ eo kein kajiljilimjuon ear wōk jilel eo an. Im ainikien ko rekajoor ilañ raar ba, kiiō maroñ in irooj ioon laḷ ej an adwōj Irooj im Mesaia eo ad, im enaaj irooj indeeo im indeeo. Amen. Karōk eo an Anij kein kajilu. Karōk eo an Anij in kein karuo kōn aelōñ eo. Ak karōk eo an jān jinoin kōṃanṃan laḷ, ej ba, ear kāālōt kōj ilo Kraist. Wow! Wow! Ear kāālōt kōj ilo Kraist. Ilo Kraist Jisōs, Nejin Lamb eo an laḷ ear bōkḷọk jerọwiwi, ear kāālōt kwe im ña. Ak kwōjeḷā, elōñ armej rej jako ilo kāālōt in kōn ke kāālōt eo aer make, rej jab kāālōt Kraist bwe en aer Rilọmọọr rainin. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju ejako. Rainin, rainin, rainin ej raan in lọmọọr. Itok ñan Jisōs. Bwe ijo dein kōjro maroñ kajju ñan indeeo ilo aelōñ eo an Anij. Ej ba, ear kāālōt kōj ilo Kraist Jisōs. Kōpeḷḷọk bok ṇe aṃ ñan Epesōs 1:4 kab 5, jenaaj kōnono ippān doon. Im ḷak ṃōjin 2 Timote 2:13. Kōn karōk in an Anij ear kāālōt kōj ilo Kraist Jisōs Nejin. Karōk eo kein kajilu. Ña ij tōmak jenaaj ṃōṇōṇō in roñjake kōn ke karōk kein an Anij ñan kōj. Im jeban ikkure, jeban ṃad, jenaaj lukkuun roñjake kōn ke karōk kein ej ñan kwe kab ña. Ewōr juon aelōñ kōjro ej pojak in pād ie. Ñe eṃōj ami lo Epesōs 1:4 kab 5, jenaaj kōnono, jen kōnono kiiō. Ṃokta jān kōṃanṃan laḷ in, etto wōt ke Anij ear kāālōt kōj bwe jen armej ro doon ilo Kraist, im bwe jen maroñ in kwōjarjar kōn an iọkwe. Eṃōj an Anij kāālōt bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin ilo Jisōs Kraist, bwe eñin an kōṇaan im an kāālōt. Kaṃṃoolol Anij bwe jepād ilo kāālōt eo an ilo Kraist Jisōs. Ear baj karōk wōt jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Im kwōj lo ke rainin, armej rej jab kōṇaan roñjake naan eo an Anij. Armej relukkuun ṃōṇōṇō ej lọjilñier kōn naan eo an Anij. Armej rejjab kōṇaan itok im bōk kuṇaer ilo eklejia kōn ṃōttan 10 im kọkkuṇaṇa ña inaaj pād ilo area jab in. Armej reṃakoko leḷọk ñan Anij. Ak kwōjeḷā, jekar pād ilo kāālōt eo an Anij. Jekar pād ilo kōjjeṃọọj in. Kōn lọmọọr in, ejjeḷọk juon emaroñ kar lọmọọr in kōj. Ña ij jab tōmak ke Royal emaroñ kar mej kōn kōjeañ ilo debwāāl. No way. Ear bōk Anij kōn kāālōt eo an kōn Kraist Jisōs Nejin. Kiiñ in lañ im laḷ. Ear ba wōnlaḷḷọk im mej kōn armej ro bwe ren bar itok bwe aō men in kōṃanṃan. Ear kōṃanṃan eok kab ña ilo nemāmein wōt e. Ta eo bwe kōjro en jab pād ilo kāālōt in? Armej ro an Anij, kaṃṃoolol Anij kōn kāālōt in bwe kōjro ar pād ippān ilo kāālōt in. Jān ke ṃokta jān an ḷotak, ear baj kāālōt wōt bwe juon raan jenaaj poub ilo jerbal eo an Anij. Jenaaj kọkkuṇaṇa ilo jerbal eo an Anij. Jenaaj itok kōn būruod ñan jerbal eo an Anij. Jeban po ilo anmiiñ kab anmooṇ kōn ta ko rej waḷọk rainin. Ak jenaaj itok ioḷapḷap kōn jerbal eo an Anij. Jerbal eo an Anij enaaj kanooj in innetōt ilo būruod kōnke jejeḷā bwe jaar baj pād wōt ilo karōk eo an Anij ilo lọmọọr in eṃṃan. Hallelujah, armej ro an Anij. Jej lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe kōn Kraist Jisōs Nejin ekar make wōt, ear itok im bōtōktōk ānbwinnin wekare katin kōn kwe kab ña kōn jerọwiwi ko arro. Bwe kōjro en maroñ bōk ejin kōj in eṃṃan ilo aelōñ eo an Anij. Enaaj ba ñan ro iaan bwijmaroñ, itok, itok, koṃ ro koṃ ar tiljek, amṇak ilo āne iar kōpooje ñan koṃ. Ewōr juon indeeo ilo aelōñ eo an Kraist. Ak ñe jejjab, eba ñan ro iaan miiñ, etal ñan mej indeeo, koṃ kar jab kāālōt eō. Ak katak in ear lo jibboñōn in armej ro an Anij. Men ko reṃṃan. Im Anij ekar baj karōki wōt jān jinoin. Ear jijet ilo tūroon eo an aiboojoj im ba, nejū enaaj ilọk im mej kōn er. Ña ij kōṃanṃan armej. Kiiō ña ij etal bwe ña in kōṃanṃan armej. Ear kōṃanṃan Adam im Iv. Adam im Iv raar jab ḷoor kōṇaan eo an Anij. Kiiō ke raar jab ḷoor kōṇaan eo an Anij, ear ba, armej rein kōṃṃan ilo nemāmein wōt kōj. Ke ej ṃōj an kōṃanṃan Adam im Iv, ear wok menono bwe ren mour. Kwōjeḷā ke kōjro ej menono? Anij. Kūtuon Anij. Anij epād ippād. Amen. Kōṃanṃan kōj ilo nemāmein wōt e kōn menono in. Ijaje eo joñan aṃ kilaje eok im ba, wow, elukkuun eṃṃan meja. Elukkuun eṃṃan kea. Ekwe wōn in? Anij. Ri kōṃanṃan eo. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Karōk eo an kein kajilu ear baj kāālōt kōj ilo Kraist Jisōs. Kāālōt ña bwe in juon ri kwaḷọk. Kāālōt eok bwe kwōn juon tikōn et im kōrā eo ippān. Kāālōt eok bwe kwōn juon president an CA. Kāālōt eok bwe kwōn juon ri jerbal ilo jerbal eo an Anij. Lale eo joñan an aorōk kōj ippān Anij. Ear kāālōt kōj aolep ilo jerbal eo an. Im kwōjeḷā ñe kwōjako ilo kāālōt in im ba, o, ba ña ipād ia. Ekwe, kāālōt eo ej aṃ. Rainin, eṃōj an Kraist itok im mej ioon debwāāl im kōṃṃan iaḷ ñan kōj. Iaḷ eo dein ñan lañ. Iaḷ eo dein bwe kwōn pād ilo jerbal eo an Anij, bwe Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Im epeḷḷọk kōn ke kōjjeṃọọj in an Anij wōt jān etto. 2 Timote, 2 Tessalonika 2:13. Im jenaaj kōnono kōn karōk eo eṃṃan juon an Anij ñan kōj, ear kāālōt kōj ilo Kraist. Jen kōnono kiiō, ro jeim im jatim, ro Irooj ej iọkwe er. Kōmij aikuj kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ. Bwe Anij ear kāālōt koṃ bwe koṃeo, koṃwin bōk lọmọọr ṃoktata. Im erom armej ro an rekwōjarjar kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar im kōn ami tōmak ṃool eo. Ekwe, Paul ej jejeḷọk ñan eklejia in ilo Tessalonika, ñan ri-Kristian ro ie. Ej jejetok ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin im kakeememej kōjeañ kōn karōk in an Anij ilo Kraist bwe ear kāālōt kōj. Ej ba, ro jeim im jatim, ro Irooj ej iọkwe er. Irooj ej iọkwe eok. Kōmij aikuj kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ. Bwe Anij ear kāālōt koṃ bwe koṃeo, koṃwin bōk lọmọọr ṃoktata. Im erom armej ro an rekwōjarjar kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar im kōn ami tōmak ṃool eo. Amen. Ña ij tōmak bwe kwō jab ikkure ilo jerbal eo an Anij. Kwōban itok ñan jerbal in an Anij im bōk kuṇaaṃ ijoko jabdewōt im lukkuun kōḷap aṃ bōk kuṇaaṃ. No. Kwōnaaj lukkuun bōk kuṇaaṃ kōn ke kwōpād ilo kāālōt in an Anij, ilo jerbal eo an Anij. Men ko reṃṃan kein jān an Anij. Ej kāālōt kōj ñan jerbal eo an. Kōjro kar jab itok wōt ñan lọmọọr in im ejjeḷọk men eṇ kōjro ej kōṃṃane. Ewōr ijo kuṇaad bwe jen kōṃṃan ñan Anij otemjej. Karōk eo an Anij in. Im jej jeraaṃṃan bwe Anij ear kāālōt kōj ṃokta jān an kar likūt ḷoñtak ko an laḷ. Ṃokta jān an kar likūt ḷoñtak ko an laḷ, Anij ear kāālōt eok. Eḷaññe ear likūt kōj, jej jab aikuj mijak lōḷñọñ. Elōñ eklejia rej mijak ijo kuṇaer ilo kōṃṃan ijoko kuṇaer ilo jerbal an Anij. Okay? Ak Anij ear likūt eok im lewōj job. Kwōmijak in leḷọk ñan jerbal eo an Anij kōn ke kwōnaaj ba, o, ak ña ij diwōjḷọk jān ṃweo. Ak Anij epād ia ilo būruōṃ? Kajjitōk in ikōṇaan lukkuun letok ñan kōj āinwōt ro rej iọkwe Anij. O, ña ij jab kōṃṃan men ko kuṇaō. O, ña ij jab leḷọk wōt 10 taḷa. Bwe kōn ke ij pād ippān armej, ke ta? Ikōṇaan kōnono kōn ṃool kein bwe Anij elōñ men eo ej kōṃṃane eṃṃan ñan kwe kab ña. Anij eṃṃan. Im ikōṇaan bwe jen kōnono ilo Aiseia 51, jab ṃōk, jej aikuj bwe jen lale naan kein an Anij. Aiseia 51. Kōn karōk eo an Anij eṃṃan ñan kōj ilo Kraist Jisōs. Aiseia 51:13. Im jenaaj kōnono ippān doon kōn karōk in an Anij eṃṃan ilo Kraist Jisōs. Kāālōt kōj bwe jen armej ro an. Jepād ilo point 3, ṃōttan ruo point. Jab ṃōk bwe jepād ilo naan eo an Anij. Ñe eṃōj ami lo, jenaaj kōnono, jen kōnono kiiō. Ta kwō meḷọkḷọk Irooj eo ear kōṃanṃan koṃ ke? Eo ear ḷọke lañ io ke? Im likūt laḷ ioon juran im ḷoñtan. Ta unin ami lōḷñọñ iien otemjej im mijak matōrtōr an ro rej kaeñtaan koṃ im repojak in kọkkure koṃ? Aer matōrtōr koṃ ejāmin bar buñ iood. Amen. Kōn ke Anij eṃṃan. Aolep men kein Anij ej letok kōn eṃṃan eo an. Ilo A, B, C, D, E. Jon Gospel 17 jebta im 24 eoon. Jenaaj bar ālōkḷọk ñan ijeṇe me text ṇe ad ej pād ie kōn jar ṇe an Jisōs. Jar eo an Jisōs, ṃokta ear ba, kwōn bar letok aiboojoj eo kōrā eo jān ippaṃ, jān jinoin. Kiiō jenaaj lale eoon kaṇe tok jet kōn jar ṇe an Jisōs. Ñe eṃōj ami lo, jenaaj kōnono kōn ejjajjar in wōt. Eoiep, O Jema, kwaar letok er ñan eō. Im ikōṇaan bwe ren pād ippa ijo ij pād ie, bwe ren lo aiboojoj eo aō, eo kwaar letok ñan eō, bwe kwaar iọkwe eō ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Ekwe ejjajjar in wōt an Jisōs ilo 17. Ej ba, O Jema, ikōṇaan bwe ren pād ippa ijo ij pād ie. Amen. Jisōs ekōṇaan bwe kōjeañ en kab pād ippān ilo aelōñ eo an. Ekōṇaan, kōṇaan eo an in, bwe ekōṇaan bwe jen pād ippān. Im ikōṇaan riittok ñan kōj jān Rom 8:32 ej ba, Anij ear jab dāpij Nejin eo e make wōt, ak ear aje kōn kōj otemjej. Eṃōj an letok Nejin ñan kōj, im ta eo ejāmin barāinwōt ṃōṇōṇō in leḷọk men otemjej, letok men otemjej ñan kōj? Ke Kraist eo eutiej ippān ak ekar letok e, ta eo eban bar letok? Aolep men otemjej Anij ej ṃōṇōṇō in letok. Ñe jenaaj ḷōmṇakḷọk kōn men in letok in an ilo Kraist Jisōs eutiej tata, Nejin e make wōt, eaorōk ippān, ear letok bwe en pinpour ñan kōj, ta eo ejāmin bar letok? Ejjeḷọk. Aolep men otemjej Anij ej letok. Amen. Ejjeḷọk ad kajjitōk. Ejjeḷọk ba, o, ña ke ilukkuun jeraṃōl. Anij eṃōj an letok. Ejjeḷọk jekpen rainin. Ejjeḷọk āinwōt ba ḷōmṇak ko me renaaj mej in kōjeer būruod jān ad iọkwe Anij. Kwōjeḷā men in letok in an Anij ejjeḷọk oṇāān. Āinwōt juon, inaaj ba ta ke kūr jeḷ elōñ oṇāān. Ej dikḷọk wōt jān oṇāān kaṇe. Ear juon men in letok eo ejjeḷọk oṇāān. Kōmeañ naaj al kōn al in, kōjjeṃọj eo jān Anij ñan laḷ. Ilo point kein ke, point kein keemān ej ba, Anij ear iọkwe wōt Nejin. Ikōṇaan bwe jen bar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in, naan in. Anij ear iọkwe wōt Nejin. Elōñ armej remaroñ in ḷōmṇak im ba, o, Anij ear jilkintok Jisōs Nejin eṃṃan e ioon debwāāl, meḷeḷein ear jab iọkwe. Okay? Elōñ kain ḷōmṇak rot in ilo mour in. Ak point emān ej ba, Anij ear iọkwe wōt Nejin. Anij ear iọkwe Jisōs Ri-lọmọọr. A etke iọkwe in an Anij ear aetokḷọk kōn Jisōs Kraist Nejin? Kōn kwe kab ña. Ak Anij ear jilkintok bwe en mej ioon debwāāl im kinejinej ānbwinnin, eo joñan kinejinej eo an Jisōs ioon debwāāl, eḷap an ḷap jān aolep mej. Ke iar lale pija eo me raar debwāāle Jisōs, ainikien ko relukkuun waḷọk ilo ṃōn alwōj eo. Rejañ kōn mej eo an Jisōs. Etke? Ear juon mej āin juon jān mej an aolep armej ilo laḷ in. Ear lukkuun kinejinej ānbwinnin bwe raar deñōte kōn dila ko im to ko me elōñ dila ie im raar wekare ānbwinnin im ḷak kekaketok ejar aolepen buḷōn ānbwinnin. Etke? Kōnke kōjro en pād ilo mour indeeo. Im ña iar lukkuun jañ im ba, Jisōs kwō lukkuun joḷọk aō bōd bwe unin aṃ mej kōn ke ña iar kōṃṃan elōñ kain men ko renana. Ak kwaar itok bwe kwōn mej ilo debwāāl. Im ej ba, Anij, ear yokwe wōt nejin. Ear yokwe wōt Jisōs nejin. Meñe mej eo an ear kabūroṃōjṃōj. Koṃṃool. Meñe mej eo an ear kōmetak kōn kwe im ña. Ak Anij ear yokwe wōt nejin. Hallelujah. Anij ear yokwe wōt Jisōs Kraist nejin. Amen. Elōñ ke enaaj ṃōk? Ij tōmak bwe kwōj lukkuun roñjake men ko reṃṃan Anij ear kōṃṃani. Karōk eo an Anij eṃṃan, eo epen perfect. Elukkuun perfect. Karōk eo an Anij ñan kwe kab ña. Ear letok juon wōt nejin ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Meḷeḷein ñe kōjro kar lōke Kraist ilo mour ko arro rainin, enaaj ba, itok im amṇak ilo āne iar kōpooje. Itok im amṇak ilo Jerusalem ekāāl iar kōpooje. Hallelujah. Point eo āliktata. Keememej bwe point kein ilo karōk eo an Anij. Keememej im jab meḷeḷe bwe Anij ear yokwe wōt nejin. Jenaaj kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan Jon 17:24. Ñe eṃōj ad kar kōnono, ekwe jenaaj itok. Ñe eṃōj ami lo 17 in jebta in Gospel in Jon 24, jenaaj kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. O Jema, kwaar letok er ñan eō, im ikōṇaan bwe ren pād ippa ijo ij pād ie, bwe ren lo aiboojoj eo aō, eo kwaar letok ñan eō, bwe kwaar yokwe eō ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Hallelujah. Jisōs ej jañ ilo jar in an im ba, O Jema, kwōn letok er ñan eō. Ikōṇaan bwe ren pād ippa. Ikōṇaan bwe ren lo aiboojoj eo arro, eo kwaar letok ñan eō jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Kiiō, ilo Rom 8:32 eoon, inaaj kōnono ej ba, Anij ear jab dāpij nejin eo emake wōt, ak ear aje e kōn kōj otemjej. Eṃōj an letok nejin ñan kōj. Innām ta eo ejāmin barāinwōt ṃōṇōṇō in letok ñan kōj? Ta eo ejāmin bar ṃōṇōṇō in letok? Ke ear letok good news, lọmọọr in an Anij ilo Kraist Jisōs. Jemaroñ ke ba ñan laḷ in ba good news? Ña ij bōktok good news. Yokwe eo an Anij, lọmọọr in an Anij ilo Kraist Jisōs. Itok, ri-Ṃajeḷ, kōn ke ewōr good news ippa kōn lọmọọr in an Anij, ejjeḷọk oṇāān, itok ñan Jisōs. Ewōr ke juon iien kōjeañ ṇa in? Ewōr juon jikin aolep iien ña ij etal turin ṃōn jar eo kar ad ṃokta. Im apartment kaṇ an, ewōr ri-Ṃajeḷ rej jokwe ie. Aolep iien ña ij tōpar jikin eṇ ke, ewōr juon naan tok ñan būruō. Kwōn kōṃṃan good news jeṇe. Jete iiō kiiō, maroñ 2 iiō in an Irooj kōnono ilo būruō. Ej ba kwōn kajutak juon good news jeṇe. Eḷap aō jar kōn men in. Bwe ñe jenaaj tōpar jeṇ, jenaaj bar tōpar ri-Ṃajeḷ ro rej jokwe jeṇ. Amen. Ej kabuñbuñ kiiō. Good News Club. Teacher, where are you? Kaṃṃoolol Anij. Point e āliktata ej ba, ewōr aiboojoj ilo nejin ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Ewōr aiboojoj ilo Kraist Jisōs ṃokta jān an kar ejaak foundation ko an laḷ. Ewōr aiboojoj ilo nejin. Im ñe ewōr aiboojoj ilo nejin, ewōr aṃ kab ña. Juon iien ke kōṃro ar bar itok ñan Ṃajeḷ ilo juon kweilọk, juon jatū ḷaddik, ḷaddik in Naṃdik, ear itok im ba, a, eban ñe kwe ṇe. Iba bwe, bro, kwōlukkuun eṃṃan ke kar lukkuun nana mejaṃ jeṃaan. Im iba, kwōjeḷā ta? Kōnke Kraist ej mour ilo ña. Ejako nana ko ḷe. Ña eṃṃan, kwōḷak reitok eṃṃan bwe Kraist ej mour ilo ña. Amen. Ekwe, naan in ej ba, ewōr aiboojoj ilo nejin ṃokta jān kōṃanṃan laḷ. Ña eo juon ewōr aiboojoj ippa bwe eṃōj aō bōk Kraist bwe en aō Ri-lọmọọr. Ewōr aiboojoj ippaṃ bwe eṃōj aṃ bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Kwain juon jān laḷ in. Kwain juon jān armej ro rej ikkure kōn jerọwiwi ilo laḷ in. Etke? Eṃōj aṃ bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Karōk in jān Anij, jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ear baj pād wōt ippān jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ke ewōr aiboojoj. Wow. Ke kajin eo ej ba, kwōlukkuun ñan nana mejaṃ jeṃaan. Ak kiiō kwōlukkuun aiboojoj. Iba, kōnke Kraist ej mour ilo ña. Kōnke Kraist ej mour ilo kwe, ewōr aṃ aiboojoj. Wōn in enaaj kar jelōt aiboojoj in ilo Kraist Jisōs? Enaaj kar nejin otemjej. Ak kaṃṃoolol Anij ilo Kraist Jisōs bwe kwōmaroñ aiboojoj, imaroñ aiboojoj kōn aiboojoj eo an. Ijaje eo joñan aṃ jar aolep jibboñ. Aolep jibboñ ko ij ba, Irooj, kōjeraaṃṃan kōm im ajri rein nejim im jibwim, ri eklejia rein ilo ṃool. Im erakāālḷọk tōre rein ko am. Kōṃṃan bwe kōmin pād ilo kōjparok eo aṃ im ankilaṃ. Kwōn kalbubu kōm kōn aiboojoj eo aṃ. Amen. Juon jar kadudu, ak jemaroñ share jān iaḷ eo ebōd. Jemaroñ share jān jorrāān. Jemaroñ share jān jerọwiwi. Hallelujah. Ilo Kraist Jisōs. Kōnke ejin kōj in epād ippaṃ kab epād ippa. Ejin kōj in ilo Kraist Jisōs ejjab jeṃḷọk wōt rainin ke ij kwaḷọk im raan eo kwaar bōk Kraist bwe en ba aṃ Ri-lọmọọr, ejjab jeṃḷọk wōt iien eo. Ej ñan indeeo, im indeeo, im indeeo, im indeeo, im indeeo. Ejjeḷọk jeṃḷọkin. Itok ñan Jisōs rainin. Aolep ro ilo Ṃajeḷ im ro ilo Amerika im ri-Ṃajeḷ ro rej pād ilo California ro ilo Amerika in. Itok ñan Jisōs bwe ewōr aiboojoj ippān. Ewōr lọmọọr ippān. Ewōr mour indeeo ippān. Eṃōj kōjepmoje kōj ilo lọmọọr in. Ejjeḷọk kajjitōk, ejjeḷọk wōṇāān. Itok wōt im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Jouj im itok. Ajri ro nejū im jibū. Kōmeañ naaj al kōn al in. Kōjepmoje eo an Anij ñan laḷ. Im ñan aō kōjeṃḷọk naan in ilo jibboñōn in rainin. Ej ba, Jisōs ear jar, Jema, eiien kiiō. Eaar wa. Ṃokta jān an kar etal ñan debwāāl, ear ba, Jema, eaar wa. Eiien kiiō bwe ña in etal im mej ilo debwāāl im bōktok aiboojoj eo ñan armej rein aṃ. Lọmọọr ñan armej rein aṃ. Amen. Hallelujah. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn lọmọọr in. Bwe ñe ekar jab ikōnjejej eo an Jisōs ilo debwāāl ke raar wekar katin im dilaik ippān im neen, en juon mej, ak ear letok lọmọọr in. Lọmọọr in eṃṃan. Kōjepmoje eo an Anij ñan laḷ ejjeḷọk wōṇāān. Ilo Kraist Jisōs kōjro maroñ etal ñan mour indeeo. Indeeo, im indeeo, im indeeo, im indeeo. Ejjeḷọk jeṃḷọkin. Hallelujah. Ñan aō kōjeṃḷọk naan kein. Ej ba, Kwōjeḷā ke kwōj ban? Kwōjeḷā ke kwōj ban? Kwōlukkuun jeban. Kōn men kein reṃṃan Anij ej letoki. Kwōjeraaṃṃan kaki bwe Jisōs eṃōj an lewōj. Kwōjeraaṃṃan bwe armej ear jab lewōj. Ejjab armej in ej lewōj aiboojoj kein im letok ñan kōj bwe jen mour kaki rainin. Kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan. Kōnke laḷ ear jab letok. Kiiñ ro an laḷ raar jab letok. Ak Kiiñ eo an lañ im laḷ ej letok aiboojoj in ñan kōj. Amen. Kiiñ in lañ im laḷ Jisōs Kraist ej make wōt ear letok aiboojoj in bwe jen aiboojoj kake. Ña ij tōmak ilo an tikōn Pilawa pād ilo kapijuknen eo an, eiboojojḷọk jān ro jet. Etke? Lọmọọr in. Im aiboojoj in an Kraist ej kalbubuik kōj aolep iien kōn Jetōb Kwōjarjar eo an Anij. Jetōb Kwōjarjar kwōn kalbubuik kōm kōn ao eo aṃ. Hallelujah. Armej ro an Anij, jen jab etal jān Anij. Jen jab ikkure. Ejjeḷọk ikkure. Ewōr wōt dāpij Anij im ṃōṇōṇō kōn lọmọọr in bwe kōn Nejin jemaroñ in bōk lọmọọr kab mour indeeo. Ear bōk Nejin kōn juon mej enana ekajjookok. Ak kōn ke kwe kab ña, Jisōs ear itok bwe en kakūrṃool karōk in an Anij ṃokta jān kōṃanṃan laḷ bwe jen bōk lọmọọr im etal ñan ippān. Bwe oṇāān jerọwiwi mej, ak men in letok an Anij mour indeeo ilo Kraist Jisōs. Jouj im itok, kōmeañ naaj al kōn al in, kōjjeṃọọj eo an Anij ñan laḷ. Kwōn jab ba ejjeḷọk aṃ kōj, kwō pād ilo kōjjeṃọọj in. Ejjeḷọk ikkure, ejjeḷọk jerbal pata, ejjeḷọk ṃad pata. Jen jerbal bwe epaak an Kraist jepḷaaktok. Rainin epaak an Kraist jepḷaaktok. Hallelujah. Jouj im itok tien emān. Ñe kwōjeḷā ke nejū ke kab jibū ke, ta eo bwe en dāpij eok? Wōnṃaantak. Rainin kwōn bōk kōj eo aṃ jān Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ña ij bar āliji conclusion eo aō ilo jota in. Kwōjeḷā ke ewōr juon aiboojoj kwōjeraaṃṃan kake bwe Jisōs eṃōj an lewōj. Kwōjeraaṃṃan bwe armej ear jab lewōj. Anij ear lewōj ilo Kraist Jisōs. Jaiboojoj. Baiboojoj. Jaiboojoj. Kōn Kraist Jisōs. Kwōn ṃōṇōṇō im jepḷaak ñan kapijuknen eo aṃ. Ṃōṇōṇō aolep iien kwōj pād iṃaan mejān armej ro. Kwōṃōṇōṇō bwe kwō. kōrōj. Koṃṃool Jisōs. Kwōj juon emaroñ kōtḷọk eoon nejin kwe in mejān. Anij ear iọkwe kōj kōn Jisōs Kraist nejin emaroñ. Hallelujah, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo wiik in. Ro nejin Anij, ejjeḷọk aepedped rainin. Iien jerbal. Ij leḷọk iien in ñan rikaki in. Etke jej jab leḷọk eḷap kabbokbok, jej aḷañ ke, jej ṃōṇōṇō ke, jepād ia? Ke eṃōj kajjieṃ iọkwe in kab jeraaṃṃan kein ñan kōj. En kar baj ña in ej kar buḷọk, bar buḷọk, bar buḷọk im leḷọk juon nōbar eḷap ñan Anij. Jej pād ijin kōnke Anij. Karōk eo an eṃṃan. Jān karōk kein an Anij, jejeḷā ke ejjeḷọk mālōtlōt ilo laḷ in āinwōt mālōtlōt kein an Anij. Ejja in kōṃanṃan laḷ in. Ak ejjab ke ear ḷōmṇak ilo karōk eo an bwe Jisōs en mej. Ejeḷā ke armej rej jerọwiwi ṃokta jān an kōṃanṃan kōj im likūt kōj ilo laḷ in. Ebwe armej renaaj mej. Ak ejja in kar kōṃanṃan laḷ in im kōṃanṃan armej. Kōn mālōtlōt eo an, armej rej bajjek kabbur rainin. Ak ejjeḷọk juon mālōtlōt enaaj tōpar mālōtlōt kein an Anij. Kōnke Anij emālōtlōt, jaar lo ilo kōpeḷḷọk eo ilo katak eo. Anij emālōtlōt. Anij elōñ men ko rej pād ippān. Ej dedeḷọk an kōjemọj aolep kain. Hallelujah. Juon naan eḷap an aorōk. Jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij in ad. Ejjeḷọk ad kajjitōk kōn Anij. Bwe aolep men ededeḷọk an karōki ilo mour ko ad. Ejeḷā ke jenaaj kar jerọwiwi im mej, ej likūttok Jisōs Kraist. Ejeḷā ke enaaj kar ejjeḷọk juon jikin jenaaj kar ilọk ñane ilo lañ. Ekōpooj juon jikin kōn Kraist. Jisōs ear ba, ña ij ilọk im naaj kōpoojok jikimi. Ewōr jikin kadede. Bōtaab men eo eo etōkōt eo kōn lọmọọr eo an kōn ukeḷọk. Jenaaj mour. Kajjitōk bwe jen jabdewōt eo ekōṇaan ukeḷọk en jutak im wōnṃaantak. Ij jab kajjitōk bwe kwōn kotak peiṃ. Ñe kwōj lukkuun kile ke Anij ej kōnono ilo būruōṃ, kwōkōṇaan ukōt mour eo aṃ ñan Irooj, kajjutok ñan ijo im ba, Jisōs, ij iọkwe eok. Ba, rikaki, kwōn jar kōn eō bwe ña in wōr jikiū ilo lañ. Kab aiboojoj eo an Anij ej pād ippa. Bwe aiboojoj eo an Anij ej pād ipped kajjojo. Jej jab loe, ak aolep iien crown in aiboojoj an Anij ej pād ioon bōrad. Āinwōt juon rooj in kab. Kaalikkar ke kōj ri Kristian bwe ewōr aiboojoj an Anij ilo kōj. Jet iien jej jab loe, ak armej ro rej reitok ilikin loe bwe ewōr aiboojoj in. Joñan make ignore aiboojoj in. Anij ear letok ilo free, ejjeḷọk kuṇaer. Im ewōr juon ekōṇaan ukeḷọk. Bwe Jisōs ej aikuj eok. Eḷap an iọkwe eok. Ejjab kōṇaan bwe jen ilọk ilo juon iaḷ. Ilo ña bar juon jikin. Bwe ewōr juon jikin ejjab kōṇaan bwe jen ilọk ñan e. Ear aikuj kōpooj juon jikin. Jikin aenōṃṃan. Jikin ṃōṇōṇō. Jikin mour indeeo. Ñan ro rej itok ñan e. Ear ba koṃwin itok ñan eō im ba koṃ otemjej ro rej jerbal im ban. Im inaaj kakkije koṃ. Laḷ in ejjeḷọk kakkije ie. Eñtaan im ṃōk nañinmej jān raan ñan raan. Ilo Kraist ewōr kakkije. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Ibar āliji. Jisōs ej kōttar eok. Ewōr ke juon? Kwōnaaj ṃōkaj im jutak jān ijo kwōj pād im ba, ña, iwōj. Ñe kwō pād ijin, ak kwaar itok, ejjab jirilọk. Anij ekōṇaan kōjerbal eok. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? 5 wōt minit ij kōtḷọke. Ñan jabdewōt eo ekōṇaan ukeḷọk, jouj im wōnṃaantak. Im aolep ri Kristian koṃwin jar kōn juon eo ekōṇaan ukeḷọk ilo jota in. Ña ijeḷā elōñ. Ak elōñ rej jook, elōñ rej mijak. Ak ejjeḷọk mijak ilo lọmọọr, ilo mour. Bwe kwō kōṇaan mour, kwō joḷọk jook im wōnṃaantak. Mour eo ejjeḷọk oṇāān, ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ñe kwō kōṇaan lañlōñ im ṃōṇōṇō, wōnṃaantak. Ejjeḷọk kajjitōk. Anij ej iọkwe eok. Ekōṇaan kōjerbal eok. Ṃōttan 2 minit. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Ṃōttan 1 minit. Ṃōttan 30 jekōn. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Jisōs ej iọkwe eok. Eṃṃan nejū kwōn itok. Ear mej kōn eok im toḷọk bōtōktōk kōn kwe. Ikōṇaan kōjerbal eok. Ijjab kōṇaan bwe Setan en ikkure kōn mour ko aṃ. Bwe ear jab mej kōn kwe. Ear jab kōṃanṃan eok. Ear jab wiaik eok kōn bōtōktōk eo an. Im ikōṇaan bwe kwōn itok im jerbal ñan e. Ewōr ke juon? Ṃōttan 5 jekōn. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Inaaj bar akweḷap, akweḷap kōn ke jerbal eo aō. Iar pād ijeṇe kwōj pād ie. Im ijeḷā ta eo ilo laḷ in, ilo laḷ in. Ke iar bōk Jisōs im rainin ke ij pād, eḷap an eṃṃan aō mour. Ewōr ke juon ekōṇaan wōnṃaantak? Ṃōttan 2 jekōn. Ṃōttan 1 jekōn. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ijeḷā ke aolep repojak bwe jej mour ilo raan eṇ ilọk ñan al. Ejeṃḷọk rainin. Epaak an Kraist jepḷaak. Eṃōj kāālōt eo ej ad. Bubu wōt kwe ñan mour. Kāālōt eo ej aṃ. im aṃ pepe. Ak ña inaaj jar im kōjeṃḷọk iien in. Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in ḷọk rainin. Koṃṃool kōn iien service in jān ke kōm ar jino im wōnṃaantak. Anij, kōm ar eñjake am pād ilukkuun im kōnke aṃ Jetōb Kwōjarjar ear make kōṃakūt ānbwinnim. Letok juon eñjake eo eṃṃan ilo am kabuñ im lewōj ñan eok utiej im aiboojoj. Im kōm jeḷā ke kwaar pād ijin bwe kwōn kalliṃ, kaṃool kalliṃur eo aṃ bwe kwōnaaj pād ippem iien otemjej. Kwōban likūt kōm bwe kōmin tata jān emjem. Kwōban eḷḷọk jān iien ko kōmij koba ippān doon im lewōj ñan eok utiej im aiboojoj. Kwōnaaj pād ippem. Kiiō ededeḷọk am kōṃṃane iien service in aṃ. Eṃōj aṃ kōnono ñan kōm kōn karijeraṃ ilo naan eo aṃ. Elukkuun eṃṃan Irooj. Kōmij lukkuun ṃōṇōṇō kōn jerbal in aṃ. Ejjeḷọk bar juon jerbal eaorōkḷọk jān kōm, eaorōkḷọk ippem Anij, jān jerbal in aṃ. Kōnke kōm jeḷā ke peiṃ ej pād ippem kōn jerbal in. Lọjilñiṃ ej pād ippem kōn jerbal in. Kōm jeḷā roñjake ainikien ko renana. Kōm jeḷā roñjake ainikien ko reṃṃan. Bōraṃ ej pād ilo ānbwinnim. Kōnke ej letok mālōtlōt ko ñan am jeḷā ta eo eṃṃan im nana ilo am diwōj deḷọñ ilo jerbal in im kōṃṃane jerbal in aṃ. Etetal ilo tōmak im mour kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōnke mālōtlōt eo aṃ ej pād ippem. Kōnke kwōj kaṃṃool am kalliṃur. Kwaar kōnono ñan kōm kōn aorōkin mālōtlōt eo aṃ bwe aolep iien kōmin lo eok. Jeḷā ke kōm ejjeḷọk am jeḷāḷọkjeṇ. Ejjeḷọk am kajoor. Ejjeḷọk am weeppān. Ejjeḷọk am aiboojoj. Aolep men kein otemjej rej pād ippam. Im ñe kwō pād ippam, aolep men kein rej pād ippam kōn aiboojoj kab ḷap eo aṃ. Im ij jar ilo iien in bwe kwōn seal e naan in aṃ ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab kijenmālōtlōt naan in. Kōmin itoitak kake im kōnono kake naan in aṃ. Enaaj tōpar armej otemjej im bōktok er ñan lọmọọr eo aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm ālikin iien in. Ālikin am kōnono kōn elōñ men ko ilo rainin, Anij, ij kajjitōk bwe kwōn jab bōk aṃ Jetōb Kwōjarjar. En pād ippam jān kiiō im ñan indeeo. Jouj an Anij im iọkwe an Jisōs Kraist im kōṃṃao an Jetōb Kwōjarjar en pād ippam kiiō im ñan indeeo. Im aolep armej ro an Anij ren ba, amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jimjuon jimattan jọteen in, jenaaj bar kobatok ñan ijin. Ak inaaj kōtḷọk iien in ñan tikōn rein bwe ren wōnṃaanḷọk.